KSA Semson atum pen toklang aputhak cherok tok amei kapadopon. KSA Semson atum pen Silabor ahavar along toklang aputhak cherok tok amei kapadopon. Paipai niphai nerkep arni si labangso ajai mek pamanpon. Adap porphai kep malom pen Silabor Sarthe LP School alongsi chethan chimum padoponlo. Jasemet havar arlo toklang amonvar kapameji aphansi mei along kachethan ardi ipon. Nelitum Silabor Sarthe Kro Arong LP School along nelitum mei padolo. Jasemet pet lake toklang ahin amei si nelitum padoponlo. Si nelitum kopi pusi toklang ahin amei abang pado nangkok ma cherok tok abangke, je isi akhei jongsi paphrang dun nangji pulo tangte itum abangke kecharli ke kenangsot. Laso ajoksi nelitum abangke arong rong adim adim kaprek kaprek adim along tame itum abangke toklang ahin abangke cherok tok amei abangke dengponbomlo. Je itum chinilo je itum Karbi akhei atum ke non anta chingthurthelang. Je itum abangke aningkanvang matric result, higher secondary result ta itum Karbi Anglong abangke kaiketa aphi si do. Pulo tangte itum abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong isi akemang ke je nelitum Karbi akhei atum ta chingthur nangji, je toklang ahin paphrang dun nangji pu ajoine si nelitum ta dode sangse si cherok tok amei abangke bibomlo. Lason thakthaksi penap ta doji nelitum West Nat, pini ta dak dolo je kevangji la arni tame itum cherok tok amei abangke biponbomlo. Je nelitum chinilo je nelitum khei aphan keklem atum je nelitum Karbi Lo Charli Asong ke itum khei aphansi karjalo, khei amo arbunglo pusi je nelitum isi a responsibility, major responsibility ke je nelitum abong mumar atum aphan ta toklang ahin abangke thek nangji pu akemang abangsi nelitum abang ta cherok tok amei abang ta bibomlo. Jai mek along KSA tiripi amei pu Samson Teron, rap kongchunbang Ajoy Rongchehon, thanbang atum pen chenglok atum ta chetong. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News.